ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko ʻemau kei ʻinasi he monū ʻo taimi, ʻo mau faingamālie ai ke teu ki ʻitāniti na. Fakafetaʻi ko e teu ko ia ʻoku fai ʻaki ia ʻa e akonekina kimautolu ʻe hoʻo folofola he Tohi Tapu. Pea ʻoku mau kole ke fakamolemole, ʻe tatala e poʻuli ʻemau ngaahi ʻatamai, fakamolū ʻemau ngaahi loto maka. Pea ke ʻaloʻofa mai muʻa ke hiko e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē mei heʻemau moʻui. Ka lau ʻemau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui ʻemau laumālie. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni. ʻAtā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tuku ke tau fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. ʻE hanga mai e faʻahitaʻu Kilisimasi pea mo e fakaʻosi taʻu. ʻE tuku taimi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu, ko hotau faingamālie pē ke teu ai ki ʻitāniti. Pea tau fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ko e teu ko ia ʻoku fai ʻaki hotau ivi. ʻE fai ʻaki e ivi mo e mālohi ʻoku foaki mei he ʻOtua, pea tokanga ki he ngaahi fakahinohino ko ia. ʻA e kiʻi konga fakaʻosi ko eni ʻo e tohi Hepelū. ʻOku tau fononga mai he tohi Hepelū. Pea tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ʻo e tohi Hepelū, ko Hepelū vahe 13. Pea ko e veesi 20 ki he 25. Pea mo ke fakamanatu pē tūkunga ʻo e kiʻi konga tohi ko eni, ʻetau fakaʻosiʻosi ko e vahe 12 Hepelū, naʻe fakamahino mai ai ʻe Hepelū. Ke foki ke tau ʻilo pe ko hai e tama naʻa ne fatu e tohi ni. Tau ui pē ko Hepelū. ʻE fakamahino mai ʻe Hepelū, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga taʻemaluluʻi. ʻA ia ko e puleʻanga taʻemaluluʻi ko e siasi ia ko ē ʻo e ʻOtua, siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua ʻoku tau kau ki ai. ʻA kitautolu tohi hotau ngaahi hingoa fakataha mo e ngaahi ʻuluaki foha, pe ko e ʻuluaki fānau ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kitautolu koeʻuhi ko e mahino kiate kitautolu ko ʻetau kau ki he puleʻanga ko ia, ki he siasi ko ia, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku kau ki ai e kakai tui kotoa pē talu mei ʻĀtama ʻo haʻu ai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kakai kuo fakamāʻoniʻoniʻi, tuʻunga ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻikai haʻanau ngaahi ngāue. ʻA ia, ko e meʻa heʻetau maʻu ha puleʻanga pehē, ko e meʻa ʻi heʻetau kau ki ha siasi pehē, ko e siasi taʻehāmai ʻo e ʻOtua, siasi fakalangi ia. Talamai leva ʻe he fakaʻosiʻosi ko ē ʻo e vahe 12 kiate kitautolu, ke tau fai ai ha ngāue. ʻA ia foki e foʻi lea naʻa tau sio ki ai, ko e ngāue ko eni ko e worship ia. Ke tau fai ai haʻatau lotu ʻi ha founga. Ke tau fai ai ha ngāue ʻe hōhōʻia ai hotau ʻOtua, fai mo e tailiili mo e manavasiʻi, he ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Pea kamata leva e vahe 13 ʻo ne fakahinohino kiate kitautolu e ngaahi ngāue ko ē naʻa tau lele ʻetau polokalama kuo hili, pea ko e fakaʻosi leva eni. Veesi 20 ki he 25, ʻoku fakamahino mai leva kiate kitautolu ʻe Hepelū heni. Neongo ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻa ē ʻoku tau tukupā ke fai, ʻa e feʻofaʻaki fakalotu, ʻa ʻetau kaungā mamahi mo kinautolu fakatangaʻi mo fakamamahiʻi ʻi māmani, ʻa e tauhi ʻetau ngaahi nofo mali ke maʻa, koeʻuhi he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻe feʻauaki, ʻa ʻetau taʻemanumanu ʻetau ngaahi meʻa, koeʻuhi he tauhi kitautolu, pea ʻikai liʻaki kitautolu, pe mahuʻi meiate kitautolu hotau ʻOtua. Fakamatala ko e ngaahi ngāue, ko e ngaahi ʻulungaanga, ko e worship ia. Pe ko e anga ia ʻetau hū, ʻetau tauhi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e foʻi ouau pē ʻoku fai he pongipongi Sāpate. Pea foki kau Penitekosi, ko ʻenau worship ē, ʻa e praise and worship, ʻa ia ko e kiʻi foʻi hivehiva himi pē ia, ko e hivehiva fakalotu ʻoku fai kimuʻa ia pea toki fai malanga. Talamai ʻe Hepelū ia, ʻoku ʻikai ke fakangatangata ki ai. Ka ko ʻetau tōʻonga moʻui kotoa. ʻA ia, ʻe toki kamata e worship ia he ʻosi ʻetau worship ko ē ʻoku fai falelotu. Kamata leva ʻetau hū, fai ʻaki ʻetau moʻui kotoa, fai mo e manavasiʻi mo e tailiili, koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Pea fakahinohino leva e ngaahi tōʻonga moʻui. Kae kehe, ʻomai ke konga ko eni. Talamai leva ʻe Hepelū ia kiate kitautolu, ko e ʻOtua ia te ne fai e meʻa ko eni heʻetau moʻui. ʻA ia ko e kiʻi konga eni veesi 20 ki he 25, ko e hanga pē ʻo vahevahe lalahi pē ki he konga lalahi ʻe tolu. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e ngaahi meʻa eni ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, koeʻuhi ke ne hanga ai ʻo ueʻi kitautolu ke tau lava ʻo fai e ngaahi ngāue ko ē ʻe hōhōʻia ai hono finangalo, koeʻuhi ko e kakai kitautolu kuo tau kau ki hono puleʻanga, ki hono siasi taʻehāmai. Ko e ngaahi meʻa eni ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. ʻA eni veesi 20, Hepelū vahe 13, fanongo pē kau lau atu: Pea ko e ʻOtua, ʻoku ʻaʻana ʻa e fakamelino, ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne toe ʻomi mei he pekia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tauhi fungani ko ia ʻo e fanga sipi ʻi he taʻataʻa ʻo e fuakava taʻengata. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fakamelino. ʻOku mahino kiate kitautolu ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fakamelino. ʻI he kiʻi foʻi konga ko ia, mahuʻinga ʻaupito. Manatuʻi ko e fakamelino ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e ʻuluaki ko hono fakamelino kitautolu mo hotau ʻOtua. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻia Kolose, naʻa tau tāufehiʻa ki he ʻOtua ʻo hā ia heʻetau ngaahi ngāue kovi. ʻA ia, ko ʻetau ngaahi ngāue kovi, ko ʻetau ngaahi angahala kotoa pē ʻoku hā heʻetau moʻui, ʻoku ne fakahā ʻetau fehiʻa ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu kitautolu ke tukulolo ki heʻene folofola. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fai hotau fakamelino, ʻaki ʻene toʻo ʻe ia ʻetau tāufehiʻa, fakangata e tāufehiʻa, mo e fetuʻusi ko ia ʻi hotau vā mo e ʻOtua, ʻaki ʻene ʻomai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lau ki ai ʻetau himi, himi Kilisimasi. Ko ʻene ngāue lahi, ngāue lahi ko eni, ʻa e kiʻi tama ko eni ʻe ʻaloʻi mai maʻatautolu, te tau fakamanatu ʻi he Kilisimasi, ko ʻene ngāue lahi, ko hono fakangata e fetuʻusi mo e tāufehiʻa ko ia hotau vā pea mo e ʻOtua, he ko e ʻOtua ʻoku ne fai hotau fakamelino. Fakamelino kitautolu pea mo hotau ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke fakangatangata ki ai. ʻOku fiemaʻu e fakamelino ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Hangē ko e kiʻi kāingalotu ko eni ʻi Hepelū, manatuʻi naʻa tau talanoa ki ai. Ko e anga eni ko eni e fekauʻaki ko ē ʻa e ʻOtua ʻo e fakamelino mo e toenga e tohi. Manatuʻi naʻa tau talanoa ko e ʻuhinga e fai e tohi, ke fakalotolahi mo fakalototoʻa ki he siʻi kau Kalisitiane naʻe fakatangaʻi kinautolu. Pea naʻa nau fai fiefia, naʻa nau tali fiefia e fakatanga, pea mo hono toʻo ʻenau koloa, talanoa ki ai e vahe 10, veesi 30 tupu. ʻO nau fiefia koeʻuhi ko ʻenau pehē, he ʻoku ʻi ai haʻanau koloa moʻoni ʻanautolu ʻia Sīsū. Ka kuo aʻu eni ki he taimi ʻoku nau kiʻi fakaholoholomui. Pea ko e ʻuhinga e tohi, ko e ʻuhinga ia e tohi ko eni ʻoku fai ʻe Hepelū, ke fakalototoʻa, ke fakalotolahi, ke tokoni, ko e lea tokoni eni te tau vakai ki ai ʻanai. Ke poupou kinautolu, ke ʻoua te nau tukuange ʻa ʻenau ʻamanaki ko ia ka nau puke maʻu ʻenau ʻamanaki ki he koloa lelei mo tolonga mo taʻengata ʻoku tauhi maʻatautolu ʻi langi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku tau fou fiefia ai he ngaahi mamahi ko eni. ʻA ia, ʻoku tau fiemaʻu e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e fakamelino, ke ne ʻomai ʻene melino ko ia maʻatautolu koeʻuhi ke tau lava fou fiefia he ngaahi faingataʻa, ʻa e laukovi, ʻa e mimio ʻetau ngāue ʻoku fai, mo hono fakamatala keheʻi. Mo e tāufehiʻa pē, ka ke manatuʻi he ʻaho ni, ka te lea kita ia ki ha meʻa ʻoku te taʻetui ki ai, pehē ʻoku te fehiʻa ki ai. ʻOku tau fai ʻetau polokalama ko eni, tau lea heʻetau polokalama ko e haafe houa ki he ngaahi meʻa hangē ko e kau ki he lotu kia Malia, tau lea ki he fakakaukau ko ē pehē ko e Māmonga ē tokua naʻe mole moʻoni ia mei māmani he pekia e kau ʻaposetolo, toki ʻomai pē kia Siosefa Sāmita, tau lea. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻuhinga ʻoku tau fehiʻa ki he kakai ko ia. Ko ʻetau fakaʻamu ke aʻu atu kiate kinautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo fakahinohino kinautolu ki he moʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e fakamelino. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau lea ki he ngaahi meʻa moʻoni ʻo e ʻOtua ʻi he fakaʻamu pē ʻe ngāue ai e ʻOtua. Ko e meʻa foki ʻoku fakahinohino ko ē ʻe Paula kia Tīmote, ko e faifekau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakakikihi, ʻoku lea pē. Pea ʻoku ne akonekina, pea ʻoku ne talatalaifale ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻamanaki ʻe hanga ʻe he ʻOtua ai ʻo fakatafoki e kakai mei hono fakapōpulaʻi kinautolu ʻe he tēvolo. Kae kehe, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e fakamelino, ʻa eni ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 13 veesi 20. ʻOku lahi hono ngaahi nāunau. Talamai ʻe Loma vahe 16 veesi 20, ko e ʻOtua ē te ne laiki ʻa Sētane ʻi hotau lalo vaʻe. ʻA ia, mahino kiate kitautolu ko e ʻOtua e fakamelino. Ko e fakamelino ʻoku ne ʻomai, ʻoku ne laiki ʻaki ʻa Sētane ʻi hotau lalo vaʻe. Mahino ko e meʻa ko ē naʻe tala ko ē kia ʻIvi ko ē he ngoue tapu ʻi ʻĪteni, ʻe ʻi ai ho hako te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Sio? Pea ko e laiki e ʻulu ʻo e ngata ʻoku fai ʻaki e fakamelino ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi. Ko hotau tautea fakamelino ia naʻe pekia ai, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe ʻAisea 53. Ko 2 Kolinitō vahe 13 veesi 11. ʻOku talamai kiate kitautolu ke mou loto taha, nofo melino, pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino te ne kau mo kimoutolu. Sio, ko e mahuʻinga e meʻa. ʻE kau mai ʻOtua ko ʻetau loto taha mo nofo melino. ʻA tautolu e kāingalotu ʻo e siasi, fiefia pē, fakamāʻopoʻopo kitautolu, fakafiemālie, loto taha, nofo melino. Pea ʻoku kau mai leva e ʻOtua ʻo e fakamelino, pukepuke kitautolu heʻetau nofo pehē, heʻetau fiefia, hotau ngaahi fakatanga, heʻetau loto taha, tuʻu fakataha he ngaahi fakatanga ʻoku tau fehangahangai mo ia, heʻetau nonofo melino, kau mai e ʻOtua ʻo e ʻofa. Filipai vahe 4 veesi 9, talamai kiate kitautolu ai, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e nonga, te ne ʻiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau tauhi e ngaahi meʻa naʻa tau ako mo maʻu mo fanongoa mo mamata ʻi he ʻaposetolo. Ngaahi meʻa ko ia, ngaahi meʻa ʻoku tau ako mei he ʻaposetolo. Manatuʻi ko e ngaahi akonaki ko eni ʻa e ʻaposetolo ia ʻoku fakaʻikaiʻi. Hangē tautefito ko e akonaki ko ē ki he ʻoua ʻe malanga pe faifekau e kakai fefine, ʻa e akonaki ko ē ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine taimi ʻoku nau fai ai ʻa e lotu. ʻA e akonaki ʻoku fehiʻa e kakai ki ai, ka ʻoku talamai ʻe Paula ko hono ʻuhinga pē ʻenau fehiʻa ki ai, he ʻoku ʻikai ke ʻiate kinautolu e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e nonga. Ke ne hanga ʻo fakafiefiaʻi honau loto ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Ke ne ʻai ke ʻoua te nau ongoʻi ko e fakamafasia ia. Hangē ko e faʻa konā ko eni ʻa e kau faifekau Siasi Tonga, tau lea maʻu pē ki ai, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e fakalusa. Faingataʻa ia ke nau tali, nau pehē pē nautolu, ʻoku ngofua e konā ia ʻo homau siasi. ʻOku ngofua e fakalusa, ko e konā ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. ʻE ʻikai ke talamai ʻoku ngofua e konā, ko e konā ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko ʻene ʻikai ko ē ke tau maʻu e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e fakamelino, ʻoku tupunga ai ʻetau fehiʻa ki he folofola mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongoa mo mamata he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe he ʻOtua ia ʻene fakamelino ke fakafiefiaʻi kitautolu mo tau ongoʻi ʻoku maʻamaʻa, ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tuʻutuʻuni kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. Ko 1 Tesalonaika vahe 5, veesi 23, talamai ko e ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e nonga, te ne fakamāʻoniʻoniʻi fakaʻaufuli kimoutolu, ke aʻu ki he ʻaho ko ē ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo haofaki hotau laumālie, loto mo e sino ʻo kakato. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku te ne tauhi kitautolu. Te ne ngaohi kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau hokohoko ʻaho māʻoniʻoni. ʻUhinga ki he hā? Ke tau fehiʻa ke kei hā e angahala heʻetau moʻui. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu te mou ongoʻi, ka ko ʻetau ō ki he lotu, kuo ʻosi pē lotu hū mai, ʻo lauʻi atu ē, lauʻi atu ē. ʻOku totonu ke ʻi ai e liliu moʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu. Totonu ke ʻi ai e liliu moʻui ia ki heʻetau moʻui, koeʻuhi ke tau lava ʻe kitautolu ʻo ongoʻi. He ʻikai ke tau toe lava, ʻoku tau tāpuni e matapā ki he kovi kotoa pē ʻetau moʻui. ʻA e lea loi, ʻa e lea ʻuli, ʻa e holi kovi, ʻa e mānumanu, ʻa e loto kovi. Kakai loto kovi ʻa kitautolu e kakai Tonga. ʻOku ʻikai ke toe fai ha kakai kehe ia ʻi he ngaahi fonua moli ʻe tala e kakai ʻova. Ko e kakai Tonga pē, ko hono ʻuhinga, ko e kakai loto kovi ʻa kitautolu. Nofo e kovi ʻi hotau loto, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e fakamelino, ke ne fakamāʻoniʻoniʻi fakaʻaufuli. Fakaʻaufuli ke kakato ʻetau māʻoniʻoni. Ne hanga ʻai ke māʻoniʻoni fakaʻaufuli ʻetau moʻui he tapa kotoa pē. Pea ko 2 Tesalonaika vahe 3 veesi 16 leva ʻoku talamai ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e nonga, te ne ʻatu nonga he taimi kotoa pē mo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Te ne ʻomai e nonga mo e fiefia heʻetau fehangahangai mo hotau ngaahi mamahi. Ka ko e moʻoni foki ʻoku tau siʻi ongoʻi, siʻi hotau ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine, fakatangaʻi ngaahi fonua ko Nigeria. Hangē ko e Hahake lotoloto, ka ko e hā ʻetau meʻa te tau lotu maʻanautolu? Tau lotu ke hanga ʻe he ʻOtua e nonga ʻo ʻatu ʻene nonga kiate kinautolu. Nau fiefia, fehangahangai mo e ngaahi mamahi, mo e ngaahi fakatanga, mo e mate, koeʻuhi lahi ʻenau totongi ʻi he langi. Sio, ko e ʻOtua ʻoku ne fakafiefiaʻi kitautolu ke tauhi ʻene folofola. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene folofola kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai kitautolu ke tau māʻoniʻoni he ʻaho kotoa pē, ke tau fiefia he māʻoniʻoni. Pea tau fehiʻa he kei hā ʻiate kitautolu ʻa e angahala. ʻA ia, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e fakamelino, talamai leva naʻa ne fakatoetuʻu ʻe ia hotau tauhi fungani. ʻA ia ko e tauhi fungani ʻa e fanga sipi ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Sione vahe 10, ko e tauhi sipi au. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku taʻetui ai e kakai ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke nau kau kinautolu he fanga sipi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻilo ʻe he tauhi sipi fungani ko eni ʻene fanga sipi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻilo ʻe heʻene fanga sipi ʻa e leʻo e tauhi. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e ʻuhinga pē ʻoku fehiʻa ai e kakai ki he leʻo e tauhi. ʻA eni ʻoku fakaongo mai he folofola, nau filifili pē meʻa ke nau tui ki ai. Hoko he siasi he ʻaho ni, he siasi fakametotisi, tau ongoʻi ʻaupito, ʻaupito. Naʻe ʻomai e lotu fakametotisi ki Tonga naʻe haʻu mo e Tohi Tapu. Tala he tau himi naʻe fanongo ʻa e motu he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻaho ni ia, Tau fanongo pē tautolu ki he meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai he Tohi Tapu. Tau leʻei hotau telinga, ko e talanoa ko ē ʻi 2 Tīmote vahe 4. Tau leʻei hotau telinga mei he moʻoni, ʻo tau fanongo pē he kau faiako, nau akoʻi mai meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai. Ka siʻi naʻe fakatoetuʻu ʻe he ʻEiki ʻa e tauhi fungani ʻo e fanga sipi, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ko hotau tauhi fungani ʻoku ne ʻilo ʻi hotau hingoa, ʻoku ne lau hingoa kitautolu. Pea ʻoku mou ʻilo ko hono ʻuhinga, he ʻoku ne ueʻi kitautolu, ʻoku ne ueʻi hotau loto he taimi kotoa pē. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hotau loto he pongipongi, ke tau fie lau ʻene folofola. Ke tau hanga ki heʻene folofola ʻo lau. He ʻikai ke fakanatula ia ke tau ʻofa ki heʻene folofola. Ka ko ia ʻoku ne ueʻi kitautolu, ko e sipi, ko e tauhi sipi. ʻOku ne hanga ai ke tau ongoʻi ʻoku ou fie fanongo au ki he leʻo ʻo e tauhi he ʻaho ni. Ko e hā e siʻi meʻa ʻoku ne talamai. Pea ko e ʻuhinga pē ko e kiʻi veesi pē ʻe fiha ko eni ʻoku ʻomai he lēsoni huluhulu ko eni fakauike ʻo e siasi. Ko e tofe ʻoku lea ke toʻo e ʻū meʻa ko ē tuku he tafaʻaki. Lau ha vahe ʻe fā Tohi Tapu, ke ke fanongo ki he leʻo ʻo e tauhi fungani ʻo e fanga sipi. ʻA ia naʻe fakatoetuʻu ia ʻi he taʻataʻa ʻo e fuakava taʻengata. Sio ko e meʻa ʻe tolu fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. ʻUluaki, ko ia ʻoku ne fakamelino hotau loto ke tau fiefia he mamahi, fiefia he tauhi ʻene folofola, fiefia he māʻoniʻoni. Ko hono ua, ne hanga fakatoetuʻu e tauhi fungani ko Sīsū Kalaisi ia. ʻA ia ko e fuʻu ivi ko ē ʻo e fakatoetuʻu ko ia, ʻoku ngāngāue ʻiate kitautolu fanga sipi, ke tau fanongo, fie fanongo ki he leʻo ʻo hotau tauhi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ngāue e leʻo ia ko ē ʻiate kitautolu. He ʻoku fehiʻa e kakai lotu ē ʻoku ʻikai ke nau kau he fanga sipi ʻa e ʻEiki. ʻOku nau fehiʻa nautolu he fanongo ki ai. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke tau lea ki ai pē ko e Māmonga, ʻoku ʻi ai ʻene fanga sipi kehe ʻana ʻi ʻAmelika. ʻA ia ko e foʻi veesi foki ʻoku ngāueʻaki mei Sione vahe 10, pehē ko ē ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai mo ʻeku fanga sipi kehe ʻoku ʻikai ke nau kau he lotoʻā ko eni, ko ʻalu ke ʻomai. Naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ki he Senitaile. Manatuʻi ko ʻene fanga sipi ʻana ko e kau Siu, pe kau ʻaposetolo pē mo e kau Siu naʻa nau muimui holo ia mei Kāleli, ngaahi kolo takatakai. Ka ko e ʻuhinga ʻene lea ko ē Sione 10, ko ʻene fanga sipi kehe ke ʻomai e Senitaile, ko e kakai pē ko ē ʻi ʻAmelika, ko e Senitaile kotoa pē, kakai naʻe ʻikai ke kau ʻi he Siu, ko e tauhi fungani ʻa e fanga sipi. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻene tokanga ki he Siu pē ʻanautolu naʻe fai ki ai e talaʻofa. Ka ʻoku aʻu mai kiate kitautolu Tonga ʻene tokanga fakatautolu, pea ko hono tolu leva. Ko ʻene ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻia tautolu meia Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tauhi ʻa e taʻataʻa ʻo e fuakava taʻengata. Manatuʻi ko e taʻataʻa ʻo e fuakava taʻengata ko ē, ʻoku sio fakafoki ia ki he toto ko ē ʻo e fuakava motuʻa ko ē naʻe fai ʻaki ʻe Mōsese hono afuhi e tohi. ʻA e tohi, e puka e lao, pea ne afuhi e kakai ko ē naʻa nau fanongo ki ai, pea ne pehē, ko hoʻomou kovinānite eni mo e ʻOtua. ʻA ia foki, he naʻa nau fanongo ki he lau ko ē ʻo e tohi, pea nau pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku folofola ki ai e ʻOtua te mau fai. ʻOku kei pehē pē mo kitautolu he ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai ke toe lau eni ia mei ha tohi. ʻOku ne hiki mai ʻene folofola ʻo ʻai ʻi hotau loto. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toutou fakatokanga kitautolu ko e kakai ʻoku nau talamai, ʻoku haʻu e Laumālie ke ne fetongi e Tohi Tapu. ʻOua. ʻOua te tau tui ki he loi ko ia. ʻOku haʻu e Laumālie ke ne ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻai hotau loto, ke tau fiefia ke tauhi. He naʻe ʻikai ke lava ia he fuakava motuʻa. Ko e fuʻu tohi naʻe lau mei tuʻa, ʻoku ʻikai ke hano ivi ʻona ia ke ne ueʻi e loto e kakai ko ē naʻa nau fanongo, ke nau maʻu ha mālohi ke nau fai ki he folofola. Ko hono ʻuhinga naʻa nau talangataʻa ai ki he folofola ʻa e ʻOtua he fuakava motuʻa. Pea ʻoku ʻomai e fuakava taʻengata ia, ko e fuakava ia te tau fiefia kitautolu, ʻomai e tohi hotau loto, ke ne ueʻi kitautolu, ke tau maʻu e mafai mo e mālohi, ke tau fiefia ʻi he tauhi e fuakava taʻengata. ʻA ia, ko e ʻuluaki meʻa ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku fai maʻatautolu, ke tau lava ai ʻo fai e ngāue ko ē hohoʻia ai ʻa hono Laumālie ʻiate kitautolu, ʻa kitautolu kuo fakakau ki hono siasi moʻoni, hono siasi tapu mo taha pē, ʻa e siasi taʻehāmai, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e puleʻanga taʻemaluluʻi. Te ne fakaivia kitautolu, te ne fakamelino kitautolu, te ne ngāue ʻiate kitautolu, te ne fakaongo mai e leʻo ʻo e tauhi fungani kiate kitautolu, te ne hanga ʻo ueʻi hotau loto ʻaki e fuakava, ʻa e toto ʻo e fuakava taʻengata ke tau fiefia ke tauhi ʻene folofola. Ko e meʻa hono ua leva, ko e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu. Sio, ʻoku ʻikai ngata pē meʻa ʻoku ne fai mai maʻatautolu ʻia Kalaisi, ka ko e meʻa te ne fai ʻiate kitautolu ʻia Kalaisi, heʻetau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Fanongo ko e veesi 21 kau lau atu. ʻOfa ke fakakakato kimoutolu ʻe heʻene ʻAfio ʻi he meʻa lelei fulipē ke mou ʻosiki hono finangalo, heʻene feia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hohoʻia ai hono finangalo, ʻia Sīsū Kalaisi, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia te ne fakakakato ʻe heʻene ʻAfio ʻiate kitautolu ʻi he meʻa lelei fulipē. Kāinga, ko e ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku tau fai, ko tautolu ia. He ko hono moʻoni ʻoku tau fai lelei pē tautolu heʻetau loto ki ai. Kapau ko hoʻo fai lelei, ʻi he fai lelei taimi ko ē ʻikai ke ke toe loto ai ke ke fai lelei, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ne fakakakato ʻiate kitautolu. Manatuʻi ko ʻetau talanoa eni ki he meʻa ko ē naʻe lea ko ē ngataʻanga ko ē vahe 12 Hepelū ʻa e pehē, koeʻuhi ko ʻetau maʻu e puleʻanga taʻemaluluʻi ko eni kuo foaki maʻatautolu e puleʻanga, ko e siasi tapu mo taha pē ia, siasi fakalangi ko ē ʻa e ʻOtua, fakakau kitautolu ki ai ko e meʻa ʻi heʻetau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne hanga fakakakato ʻiate kitautolu e meʻa lelei kotoa pē. Ko hono ʻuhinga kapau ʻe ʻikai ia, ʻe te tau fai lelei pē kitautolu, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko ʻetau fai ke fiefia ai e ʻOtua. Sio ki he te tau fai tautolu e foaki, ka tau fai tautolu ke ʻiloʻi kitautolu, tau fai e foaki ke talatalaki pē, pe te tau tala ki he tokotaha ʻoku fai ki ai e foaki, ko ena ʻoku ʻoatu hoʻo paʻanga, pe ko ena ʻoku lī atu. Sio, tau fai tautolu ke ʻiloʻi, ke fakamālōʻia kitautolu. He tau fai tautolu e ngaahi ngāue lelei ko ē ko kitautolu. Teʻeki ke tau fai tautolu e ngāue lelei ko ē, ko e fai foaki pē, pe ʻilo ha taha pe ʻikai, pe fakamālō mai ha taha, fai pē. Fai pē ʻa e foaki. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ʻe fakakakato ʻiate kitautolu ʻa e meʻa lelei fulipē ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke tau ʻosiki hono finangalo. ʻA ia ko hono moʻoni foki ia, ko e ʻosiki ko hono finangalo, ke tau fai ke kakato hono finangalo. He ko e hā? Koeʻuhi mahalo he kakai lotu he ʻaho ni fai fakakonga pē ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, hono fakahinohino e Tohi Tapu. Naʻa ku sio naʻa ku lau ʻi he lau folofola ko ē ʻi he ʻaho ni ʻi he tohi Sākalaia. ʻOku ou sio leva ʻoku ʻi ai e fakalakalaka ia ʻo e taʻe fie fakaongo ko ē e siasi ʻo e ʻOtua ki heʻene folofola. Ko e lea eni ʻa Sākalaia ki he kuonga ko ē foki ʻa e fakahā ʻoku ne pehē. ʻA ia ko e talangataʻa, ʻoku tupu leva mei ai e fakaongoongo tuli, tupu leva mei ai e sītuʻa, tupu leva mei he sītuʻa e taʻe fie fanongo. Tātāpuni ʻo e telinga ke toe fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou ongoʻi ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni ki he kakai ʻoku lau ko e kakai lotu. Tātāpuni honau telinga ke ʻoua te nau fie fanongo ki he meʻa ʻoku ne fakahinohino atu, ko e ngaahi meʻa ia e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau ofo foki ai. He ko e meʻa pehē pē naʻa nau fai ki he kau palōfita ʻi muʻa. Naʻe lea atu e kau palōfita ʻa Hōsea, talamai ko e meʻa foʻou ena ia. Lea mai, talamai Maika, lea atu e folofola ʻa e ʻOtua, talamai nautolu, lea mai ʻaki pē meʻa pē ko ē ʻoku mau fie fanongo ki ai. Sio, nau hanga nautolu ʻo taʻofi ʻa e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e fakaʻamu foki ia ke tau ʻosiki e finangalo ʻo e ʻOtua, ka te tau fēfē ʻetau ʻosiki e finangalo ʻo e ʻOtua? ʻI heʻetau ʻilo kātokātoa ki he finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Mahuʻinga ke tau lau ʻene folofola, ke tau maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku haʻana e folofola. Fakatauange tautolu he tohi Hepelū, ʻi he ngaahi potu kehekehe, ke ʻoua naʻa tau fakafisingaʻi ʻa e leʻo ʻo ia ʻoku lea mai. Pea ʻikai ngata ai, ka ke tau ʻoua te tau fakafisingaʻi ʻa ia ʻoku lea mai. ʻA ia, ko hono moʻoni foki ko e folofola eni ʻa e ʻOtua ʻoku tau sio ki ai. Ka ko e mo e ʻOtua ʻoku tuʻu mei mui ʻoku ne lea mai ʻaki, ne folofola mai ʻaki tapu mo ia e folofola ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ko eni, te ne hanga ʻo fakakakato ʻiate kitautolu e meʻa lelei fulipē, ke tau fai ke kakato hono finangalo. ʻOku ou fakamanatu mai pē kiate au e kiʻi potu folofola ko ia, ʻia Filipai vahe 2 veesi 13. Ke tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e ʻEiki ia ʻoku ne ʻoatu e mafai mo e mālohi kiate koe, ke ke talangofua, fie talangofua ki he ʻEiki. Sio, ko ʻetau ngāue ʻe tautolu ʻetau fakamoʻui. Ka ʻoku tau ngāue he ʻoku ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu ke ʻosiki hono finangalo. Pea ʻoku talamai leva ʻaki ʻene feia ʻa e meʻa ʻe hohoʻia hono finangalo ʻia Kalaisi. Sio, te ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino kitautolu ki he meʻa te tau feia, ki he meʻa ʻe hohoʻia hono finangalo. Manatuʻi ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e meʻa ʻoku tala ko ē he fakaʻosinga ko ē ʻo Hepelū vahe 12, ko Hepelū vahe 13, fakaʻosinga ʻo Hepelū vahe 13. Pea ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ko e meʻa ʻoku tala hē, ko kitautolu ko ē ʻoku ʻatautolu e siasi fakalangi, ʻatautolu e puleʻanga taʻemaluluʻi, te tau fai tautolu e meʻa ʻe hohoʻia ai ʻa e ʻOtua. Fai mo e manavasiʻi mo e taili, ka ʻe anga fēfē ʻetau fai mo e manavasiʻi mo e taili? He te ne ngāue ʻiate kitautolu. Sio, ko Kalaisi ia. Te ne fakakakato hono finangalo ʻiate kitautolu e lelei fulipē, he te ne feia ʻe ia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ʻe hohoʻia ai hono finangalo ʻia Kalaisi. Sio, ʻe ngāue e ʻOtua ʻiate kitautolu. Kāinga, ko e meʻa pē ʻe taha te ne lava ke fakafiefiaʻi koe he fai lelei. ʻOku ʻi ai e fuʻu kakai ʻoku nau fai e lotu he ʻaho ni, ka ʻOku nau ongoʻi nautolu mau lea ʻaki e ʻofa ka ko honau loto, ʻoku fehiʻa honau loto nautolu ki ai. Mafasia honau loto nautolu e ʻofa ki he fili, ngaahi meʻa pehē, sio. Ko hono ʻuhinga ia. Ko e ke ngāue ʻOtua ʻiate kitautolu, ke ne liliu ʻetau moʻui. Fuoloa ʻetau fai ʻetautolu e lotu, pea ʻoku ou ongoʻi au, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau lea ki ai he ʻaho ni, ke liliu ʻetau moʻui he lotu. Ko hono ʻaonga e lau ko e fonua lotu ʻa Tonga. Ko hono ʻaonga. ʻOku ʻikai ke lotu ʻetau moʻui. ʻOku ou fanongo ki he kiʻi malanga mai ʻa e fakafofonga ko Tongatapu 7, ʻaki e folofola, ʻoku ou pehē, misi taʻemaʻemaʻekina hono ngutu, tapu mo ia, lea ʻaki e folofola, faitaaʻi mai ʻoku inu kava mālohi. Ko e anga fēfē ʻenau, ʻoku taʻemaʻemaʻekina pē kakai ia, ʻenau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu pē au ki he kau Fale Alea. Tuku mai e folofola ʻa e ʻOtua ia ke tafaʻaki, ka mou lea ʻaki ha foʻi poini mahuʻinga. Ko e ʻuhinga hono fili moutolu ke mou ō mai ʻo ʻomai ha poini mahuʻinga. Ko e hā e foʻi ngāue te mou fai ke ʻunuaki ai e fonua ki muʻa. Tau fiefia. Naʻe pē siʻi ngaahi ngāue lelei naʻe fai ʻe he puleʻanga ʻo ʻEke, ʻoku ʻikai ke lava ʻEke ʻo toe fakatahatahaʻi ʻene timi, ke nau tuʻu fakataha he foʻi meʻa ko eni. Pea ko e tamai ko ē naʻe ʻoatu ko ē kau faifekau meʻa ʻo malangaʻi ʻo pehē ko e tamai ko ē ʻa e ʻOtua ke, tokua ko e tangata ʻa e ʻOtua ke ne puleʻi ʻa Tonga, tō, ko e tokotaha pē naʻe tō e fili ko eni, tapu mo ia. ʻOku totonu ke ako ʻa e kau faifekau, nau toe fai e foʻi meʻa ko ē ʻoku ngali vale. ʻOku ʻikai ke tau ʻoatu poupou ki ha kemipeini, tau talamonū pē ki he kau kemipeini, pea tau lotu maʻanautolu, he ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻohake e tokotaha. ʻE ʻi ai e tokotaha, tau talamonū ki he palēmia ko eni, ʻa Nōpele Fakafanua, mo ʻetau fakaʻamu, ko e ngaahi meʻa lelei ko eni ʻoku ne ʻamanaki ke ne lava fakatahatahaʻi e fonua, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he faʻahi ko ē naʻe ʻeke mo meʻa, mo ngāue fakataha mo Fakafanua. Moʻoni ʻaupito, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Ke lava ke, ʻoua te mou mole taimi ʻo fanongo atu ki Fale Alea ko e tuʻu pē tama ko ē, attack personally pē tama ko ē, ko ʻene meʻa naʻe fai. Tuʻu ē ʻo lea ki he tama ko ē. Mou ngāue fakataha. Ko e ke mou lava ngāue fakataha ke langa hotau fonua. Ko e taha pē palopalema e fakalelei fakatemokalati ko ē naʻe fai, fakapolitikale ko ē naʻe fai. Teʻeki ai pē ko e sēniti ʻe 15. Teʻeki ai pē ke tau sio tautolu ʻunuaki e fonua ki muʻa, takitaha fai pē ʻene meʻa. Takitaha mateakiʻi pē hono kiʻi vāhenga. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻo tokanga fakalūkufua ki hono fakalelei e fonua. Kae kehe, ko e fakaʻosi leva. Ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻe he folofola kiate kitautolu. ʻA ia, ʻikai ke ngata pē he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻia Kalaisi, te ne fai ʻiate kitautolu ʻia Kalaisi ʻene feinga ke tau fakakakato ʻa e lelei kotoa pē hono finangalo. Ko e fakaʻosi leva, ko e konga eni ʻo e tohi ko ē ʻoku lau ai ʻa Hepelū ki he ngaahi meʻa ko ē fekauʻaki mo e tohi. E tohi ko eni ʻoku ne fai. ʻA ia ko e veesi 22 ki he 25. Fanongo kau lau atu pē. Kāinga, ʻoku ou kole atu ke mou kātaki ʻeku lea tokoni ni. He ʻoku nounou pē ʻa e ʻipiseli ʻoku ou fai atu, ke mou ʻilo pē kuo vete ange hota tokoua ko Tīmote. Pea kapau ʻe vave ʻene ʻalu atu, te u ʻaʻahi kiate kimoutolu fakataha mo ia. Tala hoku ʻofa ki he kau takimuʻa kotoa pē ʻo moutolu, pea ki he kakai lotu fuli pē. ʻOku ʻofa atu e kakai ʻo ʻĪtali. ʻOfa kiate kimoutolu fuli pē ʻa e kelesi. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kelesi. ʻĒmeni. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻe fai he tohi Hepelū kiate kitautolu. Ko e ʻuluaki, ko e lea tokoni eni kiate kitautolu. Sio, ko e hingoa ia e tohi ko eni, ko e lea tokoni. Talamai ʻoku nounou pē, ko ʻene ʻuhinga ke ʻoua te tau fakakaukau lōloa ʻene tohi ko e vahe 13. Ka ko ʻene lea tokoni. Kapau te tau ongoʻi ko e ʻuhinga ʻene lea ke tokoni kitautolu ke ʻoua te tau liʻaki ʻetau fakatuʻamelie, ʻoua te tau liʻaki ʻetau tui ki he māʻoniʻoni ko ē, ʻoku talamai ko e māʻoniʻoni ʻoku moʻui ʻi he tui, ʻoua te tau liʻaki ia ʻetau ngaahi fakatahaʻanga fakalotu, ka tau ō ki ai, ko e meʻa ē, ko e meʻa ʻoku ne talamai kiate kitautolu. Ko e lea ko eni, ko e lea ke tokoni kitautolu. ʻIkai ngata ai, ko e ʻuluaki, ko hono ua, ʻoku hanga ʻe he folofola ko eni ʻo ʻomai ai ʻa e ʻaposetolo kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku talamai te na ʻaʻahi mo Tīmote. ʻA ia ʻoku mahino pē naʻe tuku pilīsone ʻa Tīmote. ʻA ia ko e toʻu tangata hono ua eni ko e lotu ko ʻetau ʻuhinga ko ʻetau fakamatala ki he Māmonga. Naʻe ʻikai ke mole ʻa e moʻoni fakakosipeli ia mei māmani he ʻosi e kau ʻaposetolo honau taimi. He naʻe ʻi ai ʻa Tīmote ko e tama ko ē naʻa ne faʻu e tohi Hepelū, naʻa nau pukepuke ʻe nautolu e moʻoni fakakosipeli, ʻa e moʻoni ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻO nau fai mei, naʻe lele pē siasi ʻo aʻu mai ki he kuonga ko ē naʻe toki hoko mai ʻa Siosefa Sāmita, naʻe ʻikai ke mole e moʻoni ia mei māmani. Ko e moʻoni eni ʻoku maʻu pē he Tohi Tapu, ʻa ia naʻe fakatolonga mai ko eni. Ka ʻoku ʻaʻahi mai ʻa e ʻaposetolo kiate kitautolu ʻi heʻene ʻipiseli. Sio, ko ʻene anga ʻene ʻaʻahi mai kiate kitautolu, ke poupou kitautolu, ke tokoni kitautolu, kuo tau vaivai. Hangē ko e siasi ko eni ʻo ʻene tohi ki he Hepelū, tau vaivai, ʻoku lahi e fakatangaʻi mo e fakamamahi, pea ʻoku tau fakakaukau, meʻa foki ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni. Foʻi nautolu e fakamamahi pea nau tali ʻe nautolu e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni ʻo māmani. Moʻoni ʻoku tau ʻofa pē tautolu ki he kau fakasōtoma. Ka ko hono tali ko ē ʻe he kakai ʻoku lau ko e kakai lotu. Meʻa fakamalaʻia ia ki he siasi. Ka ko hono ua ʻe ʻaʻahi mai kiate kitautolu. Sio ʻene talamai, ʻoku ʻofa ʻa e ʻaposetolo ki he kakai lotu kotoa pē mo e kau takimuʻa kotoa pē. Ko e kau takimuʻa, mautolu kau faifekau. ʻIo, talamai hono ʻofa ki he kakai lotu kotoa pē, tonu ke tau feʻofaʻaki ʻa kitautolu. Pea ne hanga leva ʻo fakaʻosi ʻaki mai kiate kimoutolu, fuli pē ʻa e kelesi. Kāinga, tau fiemaʻu tautolu e kelesi. Ko e tau tōnounou he ʻaho mo e pō. Ko e kelesi ko e ivi ngāue mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ke fai ʻene ngāue ko eni ʻoku talamai, te ne fai ʻia Kalaisi hono fakakakato kiate kitautolu e meʻa lelei fuli pē, ke tau ʻosiki hono finangalo. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, ke lilingi mai muʻa e kelesi ko ia ke mau ʻinasi fakataha ai mo e houʻeiki mo e kāinga ʻoku mau felōngoaki he polokalama ko eni, ke mau lava fai lelei e ʻū meʻa ko eni. Te ke ngāue ʻiate kimautolu, ke mau fai ʻa e ngāue hōhōʻia ho finangalo, ke mau ʻosiki ho finangalo ʻia Kalaisi. Fakafetaʻi. Kovinānite taʻengata ko ē naʻe fai ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakafiefiaʻi muʻa homau loto ke tauhi hoʻo folofola. Pea ke pehē muʻa hoʻo hanga ʻo tāpuakiʻi homau fonua, ʻa e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, pea mo e Taʻahine Kuini ʻa Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā ʻa Lord Fakafanua ko e ʻEiki Nōpele kuo fili. ʻAnga ha poto kiate ia ke fili ʻaki siʻene kau kapineti, ʻa e kau tangata, nau tuʻu fakataha ke ʻunuakiʻi e fonua ko eni ki muʻa. Mo kimautolu e kakai ʻo e fonua, tokoni mai ke mau fai e meʻa hōhōʻia ho finangalo, he ʻoku ngāue ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu ke pehē. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.